بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 128-гӀа суннат ду вай рогӀехь. Иза سنة قراءة آية الكرسي قبل النوم. Стаг ша дӀавижале, цо Аятал-Курси дуй, иза дешарх лаьцна хир ду хӀара. Пайхамаран суннатех дара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и Аятал-Курси дешар ша дӀавижале. وهي الآية الحافظة من الشيطان боху. И аят шайтӀанах хьо ларвеш аят ду и боху. ТӀаккха иза вайна довзийтина боху дийцаро Абу ХӀурайра вуй, пайхамаран асхьаб. Цо дийцинчу хьадисехь билгалдолу вайна и боху. ТӀаккха Бухаричо далийна, оцу Абу ХӀурайраса элира аьлла дуьйцу: وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша векал винера боху, ай, ша тӀе дӀахӀоттийна вара. بحفظ زكاة رمضان. Мархий баттахь луш долу закат дуй, Рамадан закат, ай, луш дерг мархий сахь дуй луш долу. Иза лардан ша дӀахӀоттинера боху. فأتاني آت. ТӀаккха шена цхьа стаг веара боху, ша и Ӏаш волуш, буьйсанна лардеш волчу хенахь цхьаъ веара шена боху тӀо. فجعل يحثو من الطعام فأخذته. ТӀаккха эцу охьадиллина долу рицкъанах, вовшах тухуш долу рицкъ дуй цара гулдеш хилла долу ялтанах, эцунах шен шина кайний цийний дуьйгӀна, куьйгашций а, цхьана хӀуманна чу тосуш волу шена дӀадахьа гӀерташ волуш вара боху и стаг. Ша тӀаккха хьалецира боху Абу ХӀурайрас. وقلت, ша элира цуьнга: والله لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ша элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаайанне ойур ма ву хьо, ай, цуьнан тӀе ша виганне вуьгур ма ву хьо боху ду иза. ТӀаккха вукхо элира боху: إني محتاج, ша чӀогӀа хьашто йолуш стаг вара-кх ша. وعلي عيال ولي حاجة شديدة. Шена тӀехь дуьйгӀна, шен кочахь доьзалш бара, ша чӀогӀа хьашто йолуш стаг вара ша, аьлла цо, ша витийта дагахь. ТӀаккха قال, Абу ХӀурайрас элира боху тӀаккха: فخليت عنه. Ша тӀаккха Ӏадвитира и боху, дӀавахийтира ша иза. فأصبحت, ша Ӏуьйренга велира тӀаккха, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Ӏуьйранна ша гича, пайхамар элира боху шега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا أبا هريرة, хӀай Абу ХӀурайра, ما فعل أسيرك البارحة؟ Сийсара ахь лаьцна хилла волу хьан йийсар винчо хӀун дира аьлла. قال, ша элира боху: قلت يا رسول الله, хӀай Делан элча, شكا حاجة شديدة. ЧӀогӀа шен хьашт далхийра-кх цо шега. وعيالا, шегахь болуш болу шен доьзал шен кочахь бу-кх аьлла, изий балхийра цо шега. فرحمته, ша тӀаккха цунах къинхетам бина, فخليت سبيله, ша дӀавахийтира-кх аьлла цо. قال, тӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أما إنه قد كذبك, цо хьоьга пуьчаш боьттира хьуна цо. وسيعود, и юха вогӀур ву хьуна, элира цо боху. فعرفت, тӀаккха Абу ХӀурайрас боху, шена хиира тӀаккха, أنه سيعود, и юхаверзар вуй, юхавогӀур вуй, لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла дера, إنه سيعود, и юхавогӀур ву хьуна, элчано аьлла дера, шена и вогӀур вуй хиира боху, хӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана шен дашехь харц луьйш и воцу дела. فرصدته, ша ларвира боху тӀаккха и. فجاء يحثو من الطعام فأخذته. Юха а веана, хьалха санна, оцу долу рицкъанах дуьйгӀна, шен шина кайний цийний хьалахьош волуш вара и боху, шена дӀадахьа дагахь. Ша юха а тоьхна хьалецира и боху тӀаккха. فقلت, ша элира цуьнга: لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчанна тӀе ша дӀавиганне вуьгур ма ву хьо аьлла, юха а элира цо. قال, тӀаккха вукхо элира боху: دعني فإني محتاج, ша витахь, ша чӀогӀа хьашто йолуш стаг вара ша. وعلي عيال, гехь деза доьзал бара шен. لا أعود, ша юха вогӀур вац хьуна. ТӀаккха فرحمته, юха а тӀаккха къинхетам бира ша боху. فخليت سبيله, дӀавахийтира ша иза. فأصبحت, юха Ӏуьйранга велира ша боху шолгӀа дийне. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха элчано шега элира боху: يا أبا هريرة، ما فعل أسيرك؟ Ахь йийсар винчо хӀун дира хьан аьлла? Ай, ахь хьалаьцна волчо хӀун дира хьан? قلت, ша элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, شكا حاجة شديدة, чӀогӀа шен хьашт дала хиира цо шега, وعيالا, шен доьзал бала хиира цо, فرحمته, тӀаккха ша цунах къинхетам бира, فخليت سبيله, ша дӀавахийтира-кх. قال, тӀаккха элчано элира боху, صلى الله عليه وسلم: أما إنه قد كذبك وسيعود. Оцо хьоьга пуьчаш боьттира хьуна, юха хьан вогӀур ву хьуна аьлла. فرصدته الثالثة, боху Абу ХӀурайрас тӀаккха. Ша юха кхоалгӀа ларвира и боху. فجاء يحثو من الطعام. Юха ван а веана, юха и дууш долу рицкъ дуьйхьна шен каниций хьалехьош волуш вара и баха. فأخذته, юха ша хьалецира и боху тӀаккха. فقلت, ша элира цуьнга: لأرفعنك إلى رسول الله, ша Делан элча волчу дӀавиганне вуьгур ма ву хьо, وهذا آخر ثلاث مرات. ХӀокху кхо хьелах дуьйхьна, хӀара тӀаьххьарниг ду хьуна, إنك تزعم لا تعود ثم تعود. Хьо хьан вогӀур вац олий, и олий, юха хьан вогӀу хьо, элира цо боху ша. Ша цуьнга элира боху. قال, тӀаккха вукхо элира боху: دعني, витахь ша, أعلمك كلمات ينفعك الله بها. Ша цхьа дешнаш Ӏамор дара хьуна, Дала хьуна цаьрций пайда бийр болуш. قلت: ما هو؟ ХӀун ду уьш, ша хаьттира боху тӀаккха, хӀун ду аьлла. قال, цо элира боху тӀаккха, оцу стага элира шега боху: إذا أويت إلى فراشك, хьайн метта хьо ваьлчи, хьайн маьнги тӀе хьо дӀавуьйш йолу метте хьо вахча, فاقرأ آية الكرسي. Аятал-Курси дешалахь, элира цо боху. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. حتى تختم الآية. И аят ахь чекхдаккхалц. فإنك لن يزال عليك من الله حافظ. ТӀаккха ахь и хӀума дахь, хьуна тӀехь хьо ларвеш верг хир ма ву хьуна, хьуна тӀера и дӀатир воцуш, хьо цо Ӏадда а вуьтур воцуш, ولا يقربنك شيطان حتى تصبح. Хьо Ӏуьйренга валлалца шайтӀа хьуна герга данне догӀур ма дац хьуна, элира цо баха. ТӀаккха فخليت سبيله, ша тӀаккха юха Ӏадвитира и боху тӀаккха, дӀавахийтира ша. فأصبحت, юха ша Ӏуьйренга велира. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира шега: ما فعل أسيرك البارحة؟ Хьан сийсаллера ахь йийсар винчо хӀун дира хьан аьлла. قلت, ша элира боху: يا رسول الله, хӀай Делан элча, زعم أنه يعلمني كلمات, цо элира шега, ша цхьа дешнаш Ӏамор ду хьуна, ينفعني الله بها, шена Дала цаьрций пайда бийр болуш, فخليت سبيله. ТӀаккха ша дӀавахийтира-кх, цо и аьлча. قال, тӀаккха пайхамара элира боху, عليه الصلاة والسلام: ما هي, хӀун дешнаш ду уьш аьлла. قلت, ша элира боху: قال لي, цо элира шега: إذا أويت إلى فراشك, хьо хьайн метта вахча, فاقرأ, ахь деша آية الكرسي, Аятал-Курси, من أولها حتى تختم الآية. Юьххьера чекхдаллалц, الله لا إله إلا هو الحي القيوم бохуш долу аят деша элира шега. وقال لي, тӀаккха элира цо шега: لن يزال عليك من الله حافظ. Делера хьо ларвеш, хьуна тӀехь хир ма ву хьуна, дӀатир воцуш, ай хьо Ӏадвитар воцуш, ولا يقربك شيطان حتى تصبح, хьо Ӏуьйренга валлалца хьуна улле шайтӀа а догӀур ма дац хьуна. وكانوا أحرص شيء على الخير боху. И асхьабаша дикачу хӀуманна тӀехь чӀогӀа сутара бара уьш баха. Оцу элчан асхьабаша, رضي الله عنهم أجمعين, Дела реза хуьлда царна массарна. ТӀаккха فقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира боху: أما إنه قد صدقك وهو كذوب аьлла. Иза хьоьга бакълийна хьуна аьлла цо. Ша харц луьйш волуш аьлла. ТӀаккха: تعلم من تخاطب منذ ثلاث ليال аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام, يا أبا هريرة аьлла. Хьуна хаьий, Абу ХӀурайра, эцу кхаа буьйсанна эхь къамел деш хилларг мила вара аьлла. ТӀаккха Абу ХӀурайрас аьлла, ца хаьа шена аьлла. قال, тӀаккха элчано элира боху, صلى الله عليه وسلم: ذاك شيطان. Иза шайтӀа дара хьуна аьлла цо. فلنحرص على قراءة آية الكرسي боху. муаллифо, жайна яздинчо дуьйхьна, и Аятал-Курси тӀаккха дешарехьа сутара хилийла вай боху, قبل نومنا, вай дӀадийшале, يحفظنا بها ربنا من الشيطان. Дала субхьанаху ва таӀала Ӏуьйренга довллалц оцу шайтӀанах вай лардийр долуш долу и аят доьшуш хилийла вай дӀадийшара, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаша, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала Къуръан чохь субхьанаху ва таӀала, нагахь шу оцу элчанна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.